Ihlonipho lothando madoda into esiyithandayo iintombi zakashembe neephili madoda sokhetha khona sithi wekhethelwa khuleke iintabeni zasebantungeni madoda kuphinde kukhuleke nasesibayeni ngoba belingo umngani nokusabwayo indoda kuze bayizokhetha madoda ayingalandi umuntu ozohlukanisa umndeni ilanda umuntu ozohlanganisa umndeni kuzalane lalakwande. Hayi kulungile mfowethu hambe uthatha umfazi ungathathi into ezoshedeza bashedi into ethanda indaba ubabugobhozi madoda into ezohlukanisa umndeni. Hawu sengikhohliwe sayivele yangiqoma lale ntombi kusho ukuthi ekhaya ke mntanami. Corner.